yo. Que entrenan. No están gorditos como otros. Yo porque no he pasado al sanatorio. Claro, claro. Sanatorio. ¡Ya metí! ¡Todo! ¡Eso, chingao! ¡Miren bien! Tú. Todo. Bien. Paradito. Eso. Van como 20-0, no manches. ¿En dónde? Aquí, ¿verdad? Gracias. Sí, porque allá. Eso que veo. Eso, bien. Tranquilo, Felipe. Te lo llevaste, güey. Eso. Vamos, Felipe. Centro. Agárrense a uno. No, agárrense a dos. Personales. Escucha, Antonio. Rápido el balón, pasa rápido. ¿No? Ahí al centro. Busca Antonio. Ahí. ¿Otra vez? ¿Aquí al centro, Fabi? Creo que mejor deberías de grabar tú porque yo ni veo. Bien. Veo borroso. Eso, chingao. ¿Cuántos van? ¿22? Ondra, ¿cuántos van? ¿22? ¿22? Bueno, sí, el 2 lo cambié, se va a 20. Ah, caray. ¡Órale, Felipe! Pues ahí está. Ya estás ahí enojando. Todo está quedando aquí en el vídeo. Baja. Corre. Chingaos. Niña, mueves el cámaras.
Bota, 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 bota. Tú sigue votando, sigue votando. Eso más, Felipe. Eso. Chingao. La estás recuperando, Felipe, ¿eh? Chingao. Venga, el bote es nuestro. Cámara, mi Adida. Yo dije que sí son Adidas, pero no. Son Adidas. También le hice su ¿Qué? ¿22? ¿Tú de qué lado estás, eh? Yo soy neutral porque soy la camarógrafa. Yo soy neutra. Tú. Todo, te lo llevaste. Bien. Bien. Bote.